Верховный главнокомандующий. Ибзиаӡаны ҳазегьы иаҳдыруеит, иахьа уажәраанӡа 32 шықәса иҭагӡаны иҳамаз ашәарҭарақәа џьаргьы имцаӡеит. Ижәдыруеит ақырҭуа ҳәынҭқарра инанагӡо аполитика, убри инамаданы сгәы иаанагоит, иашоуп ҳәагьы иазгәасҭоит ас еиԥш иҟоу арратә ҽазыҟаҵарақәа амҩаԥгара амҽхак ҩарҭбааны. Ижәдыруеит, иахьа ари арра аҽазыҟаҵара иалахәуп зқьҩыла ҳара ҳрезервистцәа, ҳветеранцәа, аповестка ҳәа изырҳәо зауз, ашәҟәы зауз, ааԥхьара зауз аҽазыҟаҵара ашҟа ахәдырра ду аарԥшны рхы аладырхәит. Абра рыблала ихеибабо, жәҩахырла ихеидгыло, уаҵәы анцәа ҟоумҵан, аха Аԥсны ахьчара иазыхиоу зегьы ара иаҳбаратәы иҟоуп, ҳарԥарцәа шырацәоу, дара ирымоу агәыбылра абзиабара аҳәынҭқарра ашҟа мырӡкәа еихаҳаны ианаҭаххо Аԥсны ахьчара ишазыхиоу аҟара. Ас еиԥш иҟоу арратә ҽазыҟаҵарақәа иҵегьы ирыцҳҵоит, хымш иҭагӡаны арҭ арратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит, амҽхак нарҭбааны араионқәа зегьы рҟны еиуеиԥшым атактикатә, оперативтә зҵаарақәа рҿаԥхьа иқәыргыланы, сгәы иаанагоит, усгьы егьыҟалоит, алҵшәа бзиа, ақәҿиара бзиақәа рыманы ишымҩаԥысуа. Так, пока.